Ogwu, Ijena dey nervous. Ijena agwo gbigbigbi. Is it not normal thing? Ijena never, Ijena you know you because when Sharon go hospital say he wan go, he headache dey do am. He mama hold two children for house. Sharon go hospital. When Sharon no come come back, he don wait, wait. He come call hospital where they come tell am say, "Come oh, your daughter don die or e dey coma." The woman come lose guard. The woman come dey go. The woman no come know wetin e dey do again. Na im dem ask the woman name wey e wan put for, like, if I no reach who I go call, e put Izzy. Eh? Wadoge o! Iji si die by Z. Iji si omu isi mo one of you mo na oge o! Izzy! Eri agboje a. Dagele mi ni na ya gbo ma wo gbe Sharon o. Ai, ka ya na we wa gupa o, we mi nu. Mu mi o. Mama! Mama, ume mo ge no hia o. E mo ge bugbe de ge na ume be erojo abilia. Ije. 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 Isi we ne mimi ati ye mo mi ne ti ye ati. Oh, e ka sore ni ado. Gbene mi yo to. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. My people, e get video wey Monica do yesterday, I will put am. 'Cause Monica say Izzy wan go adopt Sharon pikin for e back. All because they say even that is that e first daughter. Say that Izzy the pikin dey with since, Izzy never go give e grandmama. Izzy and the own mama now dey plan how they want to carry that pikin from e mama hand. E get wetin Sharon tell una say e mama do do am. Because e be like say many secrets dey this thing o. Because na me dey understand. E be like say na Izzy dey give all those Osamede and wetin they call the other girl, Dorothy information wey they take dey insult the mama. Because me no understand Izzy, because the way Monica take dey talk, e be like say na Izzy mama dey really give Monica information. Yeah. Na Sharon mama, no be Izzy. Sharon mama na dey give Monica all the information, because the way Monica take dey talk, Monica dey sure. Before, me no dey believe Monica, but for this one, be like say I go believe Monica. Yeah? How person mama dey alive, you wan go carry the pikin? Where the one for dey happen, you go adopt pikin wey no be your own? Izzy ya be well, awowoje, uyase, more money no ya. Give pikin to who get am, abeg. I use God beg you. As they dey drag you up and down, so you like am. You like am, Izzy, Izzy. Carry pikin go give the owner. Yesterday you say you wan go talk for Enogie o. Later you say you no wan talk again. Now, when you don see the hot, hot yesterday, now you say make they tell the mama make come carry pikin. Uwe give more. Izzy return pikin, abeg. I use God beg you. Omo we. E wo nya mo. E wo nya mo, my sister. Return eh. Who, Ijena dey nervous. Ijena agwo gbigbigbi. Is it not normal thing? Ijena never, Ijena you know you because when Sharon go hospital say he wan go, he headache dey do am. He mama hold two children for house. Sharon go hospital. When Sharon no come come back, he don wait, wait. He come call hospital where they come tell am say, "Come oh, your daughter don die or e dey coma." The woman come lose guard. The woman come dey go. The woman no come know wetin e dey do again. Na im dem ask the woman name wey e wan put for, like, if I no reach who I go call, e put Izzy. Eh? Wadoge o! Iji si die by Z. Iji si omu isi mo one of you mo na oge o! Izzy! Eri agboje a. Dagele mi ni na ya gbo ma wo gbe Sharon o. Ai, ka ya na we wa gupa o, we mi nu. Mu mi o. Mama! Mama, ume mo ge no hia o. E mo ge bugbe de ge na ume be erojo abilia. Ije. Ije. Izzy wẹ ne mimi aunty ye mommy ne tinye aunty. Oh, e ka sore ni ado. Gbene mi yo to Izzy. Izzy ma momo re Izzy wetin ya momo pa ije mo pa. Wa help ije Sharon wa gue. Oh my God. No wa gele gba wa wa Izzy wa gele gbege na we plan oge ma. Wa mudia ni ebo Jesu wa. Do gele gba wa wa Izzy o gele gbege na wa no fi omo o. Do wa gele gba wa wa mata wa no. Ime do wa gele gba wa wa iwa bata since the terinizi no amu me o. Iwa go gbe gbe gbe. Iwa go emi no sunu me na bugbe o. Izzy wey no mother testify against Ije, Izzy wey were gbe take okpa me. O were gbe brainwash e. O were go ne no ya si emi. Izzy wey no pa me do tell me ni je. Momo were gbe Izzy, momo were gbe o, e ma ta from bi tata o. Izzy wey momo were gbe o. Hello, my lady. Hello. Eh? Lady Monica. Eh? Maybe Izzy mo go we Sharon, eh? Ime o, ime do wa gbo wa wa o. Izzy mo go we Sharon, eh? Ime o, gwa mo dia o. Izzy ga o gwe ni no me va yo wa gwe ije Sharon gwa me me. Awa bu ije Sharon ria. Ije Sharon, Izzy ma e be me ya mo dia ni ije Sharon ya na ka tie me ma kwe. Ima kwe o. Hello. Okay, mama, gume ko gwa. Ah, Jesus. Ah, thank you. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Muna see Mama Sharon. Before Sharon die, na I take the picture. Muna wait, muna wait. Muna see whether this woman be like who dey sick. But the time wey Sharon die, wey hospital call Mama Sharon say your pikin don die or e dey coma. The woman lose guard. The woman do like omeme. The woman do gbe, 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 which is normal. Which is normal. Oh. The woman, oh, call Izzy, oh, when Izzy come, oh, when dem dey talk everything wey happen, oh, wey dey go on, oh, the woman dey say Izzy, Izzy, do Izzy like na Izzy be everything, oh. Izzy take over everything, oh. But before you know, they still start to dey see say na oga boy Izzy. Ime o, Dorothy. Una know say Dorothy come talk. Mona see Mama Sharon. Picture wey e take before Sharon die. This woman don be like a dede wey no fit take care of newborn children. Wetin Dorothy come talk for outside, my people. If I tell una, una no believe o. Izzy o madam o. Izzy here vie mo o. Izzy oni e frustrate okwo na ni e vie mo o. Izzy oni e vie mo o.